almenna reglan er svo að Íslendingasögurnar fjalla um Íslendinga, gerast á Íslandi, en fornaldarsögurnar, já, þær eru meira utanlands eða í Evrópu. Þar fáum við sögur um svona fornarhetjur, sigur fáfnisbanna, já, ég syns að, hvað maður segja, það er svona sótt í þann sagna arf, svona völsunga sagnir og ýmislegt fleira. Hvað getum við sagt um sko þessa samfellu fyrir landnám vegna þess að sagnamennirnir sem koma hér til Íslands eru þetta sprottnir upp úr einhverjum jarðvegi og einhver sagna hefur verið til staðar áður. Já. Sko við gerum ráð fyrir að það hafi verið svona þetta hefðbundna norræna sagnaefni sem bara fólk sagði í Skandinavíu. Einhver hluta vegna þá varðveitist þetta efni betur á Íslandi sem stá á 13. og 14. öldi mikið af svo efni í umferð á Íslandi en það þýðir ekki að það hafi ekki verið umferð áður á hinn Norðurlöndunum og sundaði víðar og hérna við sjáum til dæmis með elstu fornaldarsögurnar þær eru sprottnar oft einmitt af þessum efni við sem á rætur að rekja til norrænnar og í víðara samhengi germanskrar sagnamenningar og það eru gömul kvæði, það eru gömul sagnfræðirit og það eru allskyns spor í ólíkum menningar afurðum. Við getum líka séð spor þessara sagna í efnismenningu þar sem að við getum séð myndir á myndsteinum eða rúnasteinum, útskurð í stafkirkjum frá 12. öld og upp að 13. aldar. Í vefnaði, jafnvel, mjög gömlum vefnaði, þar eru myndþemu sem að við getum tengt við sögurnar okkar. Á 9., 10. og 11. öld þá var það til dróttkvæðin og dróttkvæðaskáldin að þau nota kenningar og vísa í þessar sögur og þá vitum við að þær voru þekktar og í umferð á þessum tíma. Og það eru þulur, fornar þulur, þar eru spor, það er háttalíkillinn, hinn forni, þar eru spor um þessar sömu sögur. Þannig að það eru ákveðna sögur sem að eiga mjög svona fornar rætur í þessari menningu. Þannig að við getum alls ekki sagt sko að allar fornaldarsögur byggi á þessari hérna samevrósku eða norrænu sagnahefð. En elstu sögurnar, elsta lagi gerir það og síðan eru aðra sögur sem að lifa lengur bara í munnmælunum og svo er þær að rata eða einhverju þættir úr þeim í fornaldarsögur á 13. og 14. öld og þetta er einhvern veginn allt svona samhangandi hefð og þú nefndi Sigur Fáfnisbanna sem er náttúrulega svona ein vinsælsta fornaldarsagna hetjan hann er náttúrulega mjög sérstakur vegna þess að sko að við höfum sambært efni í þýska Nýbelungen lít það til verður einhvers konar norræn birtingamynd af Sigurði hann er mikið í útskurði og myndlist á Noregi, í Noregi sérstaklega Og líka í Svíþjóð þekkist hann, svo Íslandi í sagnaritunni og þar getum hann í ýmsum kvæðum. En svo sjáum við líka að þessi vinsæla hetja hefur áhrif sem módel á aðrar og yngri hetjur sem eru kannski að meira að minna leiti skáldar. En hún er sett inn í mót eldri sagnana þannig að hetjurnar eru stundum tengdar á milli sagna. Það eru afkomendur og hérna, eða eitthvað sem minnst er á í einhver sögunni, svo verður til nýsaga hann. Og mótífin eða minnin, sagnaminnin eru kannski endur unnin með einhverjum öðrum hætti. Þannig til verður ný hetja, nýsaga, nýir atburðir. En módelið er svolítið byggt á eldri sögunum. Mm. Og þess vegna er algjörlega samhangandi hefð frá myndlist sem við höfum frá 8., 9. og 10. öld og svo þanga til sögurnar hérna, eru ritaðar á Íslandi á 13. og 14. öld og jafnvel alveg sko, til yngstu sagnana sem hafa algjörlega skáldaðar söguhetjur og hérna, söguumhverfi en það er allt byggt á sama módeli. Að einhver leiti eru Íslendingasögurnar líka partur að þessu ferli. Það hefur verið svona vinsæl tilhengi af armskosti á 20. öld að reyna að tengja þetta saman að sjá sko Guðrúnu og Ósvífisdóttur sem einhvers konar endursköpun á Guðrúnu Gjúkadóttur Gunnar og Hlíðar enda er jaðrar við það að vera fornaldarsagna hetja með það hvernig hann drepur menn í slíkum
hrönnum að hérna að líkist svona senur sem líkjast fornaldar sagna efni. Getur þú sagt okkur eitthvað um þetta? Eru Íslendingasögurnar, ég meina þetta ekki algjörlega aðskilið fyrirbæri? Sko, sumir segja að sagna tegundir eða bókmyndagreinar, að það sé svona fyrst og fremst eitthvað tæki sem við notum til að skilja sagna hefðina, að flokka sögur í ákveðna greinar, en ég held reyndar að það hafi verið ákveðin tegundavitund á miðöldum, að menn hafi sami sögurnar inn í tiltekna hefð. Íslendingasögu, fornaldarsögu, riddarasögu á 14. öld eða seint á 14. öld þá verða skilin svolítið óljósari en hins vegar þó svo við sem að tala um það sem að sko bara án alls efa er fornaldarsaga, Íslendingasaga eða riddarasaga, hvað sem er biskupasaga, konungasaga þá mjög ekki gleyma því að það er þessi sagnahefð sem er svona yfir öllum þessum tegundum og það sem gerist eðlilega er að hérna að sögu hetjurnar að þeir höfundar sem að skapa þessa sögu hetjur og þessa persónur eðlilega sækja þeir ekki bara í þá sagna tegund eða það samhengi sem þeir eru að skrifa inn í heldur sækja líka í stærra samhengið og það er mjög eðlilegt að svona hetjur sem að voru svona alkunnar eins og Sigurður og Guðrún og Brynhildur það er mjög eðlilegt að þau smitist inn í persónusköpun höfunda sem að þekktu þessar hetjur. Það væri raunum svolítið skrítið að hugsa sér að höfundur Íslendingasögu sem ætlaði sér núna að skrifa inn í þessa bókmyndahefð ef að hann hugsaði fyrirfram nú ætla ég sko ekki að láta að útlenda efni trufla mér neitt, sko, ég ætla bara einbytta mér þessu. Þannig að þetta virkaði sagna hefðin ekki til þess að hún sé spennandi og lifandi, að þá er hún bara síbreytileg.